Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Атактика аҽаԥсахуеит. Аԥсны арбџьармчқәа рҟны ирыцҵоуп акоманда штабтәи ҽеизгара ҽазыҟаҵарақәа. Имҩаԥысит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 11-тәи аҳасабырбатәи еизара. Урыстәыла атәылауаҩ даанкылоуп анаркотикатә маҭәашьарқәа рышьҭаҵаразы. Иахьа адунеи иқәынхо аԥсылманцәа аурычра ныҳәа азгәарҭон. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәыла аԥсылманцәеи иара убас аԥсылман тәылақәа рҟны инхо ҳџьынџьуааи гәык-ԥсыкала ирыдиныҳәалеит Ураза Баирам ныҳәа. Ари амза аҩныҵҟа аԥсылман нцәахаҵара ныҟәызго афатәи аӡи мап рыцәкны доуҳала аҽрыцқьара агәнаҳақәа рырхәра иаадырԥшит ирымоу анцәахаҵареи ачҳареи анцәа ицәшәареи. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар имҩаԥыжәго анцәа иҳәара ҳазшаз анцәа иҟынӡа инаӡааит. Аԥсни аԥсуа жәлари иахьыҟазаалак анцәа илԥха рыцзааит. Атәыла ауааԥсыра рзинхаҵаратә ҵасқәа ҳасаб рзуны, аԥыза-министр Александр Анқәаб адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит, уи инақәыршәаны шәахьамш, аԥымза 24, атәылаҿы ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны Жәлар Реизара аԥшьбатәи ааԥхьара адепутат, амеценат Сенер Гогәуа. Аԥсны аиҳабыра рхада идҵаҟаҵарала Сенер Гогәуа иԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵан. Рхыԥхьаӡара рацәан аҳәаанырцәынтә адышшыларақәа. Атәыла анапхгара, аиҳабыра, ауаажәларра Сенер Гогәуа абзиараз ҳәа иарҳәон Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны. Дыҟамзар ҟалап Аԥсны аҩныҵҟа Сенер Гогәуа ихьӡ змаҳац, иара еснагь иуаажәлар дырзааигәан, аус ахьиуазаалакгьы ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Агәыҳалалра аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара риҭон ахәыҷы чымазаҩцәа, социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа. Зыԥсадгьыл бзиа избоз, згәы разыз, ипатриотыз Сенер Гогәуа абзиараз ҳәа иарҳәарц азы Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи ауааԥсыра ааира ишаҿыц иаҿын. Дара зегьы гәыблыла дыргәаладыршәон, ирҳәон зынагӡара уадаҩыз аусқәа шилиршоз, ахәыҷы изнеишьа дшақәшәоз, аду иҿы ахымҩаԥгашьа шидыруаз, иахьаҭахызгьы дшыџьбараз. Ибзиан Аԥсны ирҽырбарц иҭахын, Аԥсны еизҳазар иҭахын. Иҟазшьақәа уи ус дагьыџьбаран даара. Ус убас дтатаӡагьы дыҟаӡамызт, аха убри иџьбарареи ихаареи абарҭ есымша еицын. Уи иагьа шәеиднагаланы, иагьа ицәгьаны шәеицәажәаргьы, уизгәаауа зыҟалаӡомызт, избан акәзар, нас аҵыхәтәанаҿы зегьы абас ихааны, ибзианы абас иҟалон. Иара апарламент аҿы даны ашықәсқәа, абри апарламент ашықәсқәа, убри ашьҭахьгьы абри еиԥш иҟаз иалукааша, иахьа Аԥсны ԥхьаҟа изгашаз абиԥара раԥхьа игылаз дыруаӡәкын. Сенер Гогәуа игәалашәара иазкыз алахьеиқәҵаратә митинг ааиртит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа. Аԥсуа ҵеи лаша иԥсҭазаара иалҵра Аԥсны азы цәыӡ дууп ҳәа азгәеиҭеит Џьопуа. Иԥсҭазаара далҵижьҭеи телехәаԥшралагьы иласны иаҳдырбоит иара ицәажәарақәа, ихымҩаԥгашьақәа. Убра иажәа иалаҵаны иҳәон, сара зегь раԥхьаӡа Аԥсны шаҟаз, Аԥсны ҳәа ԥсадгьыл шаҟаз сҭаацәа иахьеицәажәоз, Лафны, Гагра ҳәа абри аԥсуа жәақәала зегьы иахьырҳәоз абрантәиоуп ишеилыскааз ҳәа. Убри нахыс иара ишьҭихит иԥсадгьыл ахь, дгьежьыртә еиԥш, даартә еиԥш, нас иара ацәанырра иоуз аҟынтәи дышхәыҷыз ауниверситет данҭала нахыс ашьҭахь анаҩсан аибашьра ихигаз, абри анаҩс даараӡа, нас, иџьабаа ӷәӷәан аҳәынҭқарра ашьақәыргылара аҟны. Иахьа иааигәаӡоу Аԥсны аҭоурых аҟны аибашьра аахижьҭеи иара дызлахәымыз политика ус дук Аԥсны имҩаԥысуамызт. Аибашьратә шықәсқәа раан аума, Жәлар Реизараҿы аус аниуаз аума, иара еснагь арепатриациа азҵаара игәы иҵхон, иҭахын Аԥсны ахи аҵыхәеи дахьнеилакгьы ахьӡ аҭгара, иҳәоит Нугзар Ашәба. Аҳәынҭқарратә комитет Аԥсныҟа рыргьежьразы ҳәа ҳџьынџьуаа даара ихы алаирхәон абри акомитет аҿы, егьырҭ ҳашьцәа днарыдгылан, Аибашьраҿын ихы шааирԥшыз уи аҳәынҭқарра аиҳабыра иазгәарҭеит, ибзиан иазгәарҭеит. Иҟаӡам еидысларак Сонер иҩызцәеи иареи ҳџьынџьуаа злахәымыз акгьы. Иҭынха рацәоуп, иҟаиҵаз рацәоуп. Сонер даара дҳагхеит ҳара иахьа. Сонер дҳагуп уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь. Сара Анцәа ду сиҳәоит, ихәыҷқәа, иҷкәынцәа абра игылоу Сонер изынамыгӡаз, дызхьымӡаз, абарҭ аҷкәынцәа ахьӡо, абарҭ рыла ҳгәырӷьо ҳазегьы Анцәа иҟаиҵаат. Сонер Гогәуа иҩыза Октай Чкәытуа ицәыуадаҩуп илаӷырӡқәа раанкылара. Сонер иеиԥш згәы разыз, иҵеи ииашаз иԥшаара уадаҩуп. Егьа аамҭа царгьы, иара инаигӡаз аусқәа ауааԥсыра ргәалашәараҿы иаанхоит ҳәа азгәеиҭеит уи. Мышкызны сара сыԥсыр сзырҽеиуаз, сзықәгәыӷуаз ҩыџьа Аԥсны аишьцәа сыман, Сонер Гогәуа, Ерқан Қәҭат. Иахьа сыбжьы иԥсит, абра сышьҭоуп. Саԥышәымҵан, сажәақәа сыхәлашәозаргьы, иахьак саашәычҳап, исымашәышьа. Сонер изиуҳәаз даара ирацәоуп. Хаха-хымш уцәажәаргьы иуҳәашьоуп. Аамҭа кьаҿк ала ҳажәлар зегьы ргәаҿы анеиразы амҩа иԥшааит. Сара лбеит данычмазаҩыз, Истамбул данышьҭаз, исԥылоз, телефон исзасуаз, исазҵаауаз ауаа рыла издыруеит шьаа гәыбылра дуӡӡа рымаз ҳажәлар Сонер ишҟа, аԥсылманцәа зегь раасҭа иԥшьоу аҵх ҳәа аӡбахә рымоуп, Қадир рахьӡуп. Анцәа иԥааимбар иахь убас иҳәоит: иудыруама Қадир закәу? Уи ауха амзақәа 1000 раасҭа ихәарҭоуп, еиӷьуп. Уи ауха ацәылашьамҭанӡа жәҩан гәашәԥхьароуп иҳәоит, еиҳау ацхыраҵа. Убри аухоуп Сонер иԥсаҭа ажәҩан ианҟьала. Иахьагьы ныҳәоуп. Иахьагьы ныҳәоуп, иахьатәи аныҳәагьы иԥсыбаҩ наганы џьанаҭ ашә илаҳаргылоит. Иџьоушьаратәы иҟоуп, атәым жәҩан аҵаҟа ииз дқәыԥшны иԥсадгьыл ахь иааз, дхәыҷны уҳәаратәы иҟоуп, игәымшәара, ифырхаҵара аазырԥшыз. Уи адагьы абри дызусҭаз ҳәа сызҿу Анцәа иахь ухы рханы иуҳәаратәы иҟоуп, уанаџьалбеит, ари аҩыза арыцҳара зыҟалашаз, ари аҩыза ачымазара, ари аҟара дызгәаҟьеи ауаҩы агәыҳалалра ганахьалоума, иԥсуара ганахьалоума, иуаҩра ганахьала абри аҟара абзиара ҟаҵаны, гәыӷра ҳамоуп ҳара. Ихылҵыз ахшара рацәа, инимҵыз нырҵо. Сонер Гогәуа изуҳәар ҟалоит ҳадиаспора ахаҭарнакцәа рҟынтә раԥхьатәи аԥсуа политикуп ҳәа. Уи дышмаҷӡаз еиликааит аԥсуа жәлар ргәаҟ-ҵәаҟрақәа зегь зыхҟьоз арыцҳарақәа рхыҵхырҭақәа. Ибзиан дазҿлымҳан аҭоурых, хьаас иман ижәлар рыԥсҭазаара. Дазҿлымҳан рыбзазашьа, рынхашьа, рынҵышьа. Иара дбизнесменын, хатә џьабаала акры арҳара иара изын акраҵанакуан. Аԥсуаа аицхыраашьа ҳҵароуп, излымшо ҳивагылароуп, иҳәон есымша. Убас дахьхәыцуаз ауп анаҩсан илзыршаз 2015 шықәсазы агәыҳалалратә ахырхарҭала Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҿкаара. Гогәуа аижәлантәқәа рыхьӡала амитинг аҿы дықәгылеит Демиан Гогәуа. Иара иҳәеит Сонер иԥсҭазаара иалҵра аижәлантәқәа зегьы рзы ишцәыӡ дуу. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит рашьа гәыблыла ихцәажәаз, аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьазгарц азы иааиз зегьы. Иахьа абри амҩа ахыҵыз, иақәымшәазгьы ыҟоуп. Аринахыс абзиарақәа рзышәныҟәалаат, абзиара шәԥеиԥшзаат. Ҳара Сонер дқәыԥшны данааи, ҳаԥшаан, ҳаибадырит. Дқәыԥшын иара даара, аха убри нахыс мышкгьы ҳаиашьара дҳалагыламкәа ицәгьоума ибзиоума иҟамлаӡеит. Араҟа иҩызцәа срыкәыхшоуп, ирҳәахьеит илшаз, хықәкыс имаз, илымшаз, аԥхьаҟагьы игәы иҭаз рацәан, аха дахьымӡеит. Аԥсҭазаара ус анцәа ишоит. Сонер Гогәуа изқәа ҭыԥ ҟалеит Дранда аҳабла, иԥсы зегь зыҿҳәараз Аԥсны наунагӡа дамадахеит. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны арбџьармчқәа рҟны ирыцҵоуп акоманда-штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Анапхгаҩцәа игәарҭоит арезервистцәеи аруааи реимадара зеиԥшроу. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аамҭа аҽаԥсахцыԥхьаӡа аибашьреи ажәыларақәеи рымҩаԥгара атактикагьы акыр аҽаԥсахуеит. Ус иҟоуп иахьатәи аамҭа. Избанзар, аруаа лассы-лассы рхы иадырхәоит атехнологиа ҿыцқәеи авидео еимадареи. Дара иԥыршәоит аибашьыгатә дронқәа амшын аԥшаҳәаҿи ашьхеи ахархәара шырзутәу. Абарҭ аелементқәа зегь рыла ишьақәгылан Аҟәатәи арезервтә бригада алархәны Ҵабал имҩаԥгаз акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵара. Уи аплан инақәыршәаны ашьхамрагыларахьтәи ахәҭала ажәылара иалагеит аибашьыгатә дронқәа. Урҭ ркажьразы аԥсуаа рхы иадырхәон азениттә шьақәгылақәа. Иарбанызаалак аибашьра амҩаԥгараҿы аиааира агаразы акырӡа аҵанакуеит артиллериа ахархәашьа. Уи бзианы еилыркаауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿгьы. Убри азоуп шьхала ижәыларц зылшо ампыҵахалаҩ иаанкыларазы абџьар хымца зижәырҵоз. Ас еиԥш аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рхы рыладырхәуазароуп зықәра аҵанакуа ахацәа, анхаҩы инаиркны ачынуаҩ иҟынӡа. Иахьатәи аамҭазы ҳәа аҿар даараӡа изҭаху рацәоуп, изҭахызгьы рацәан абри арезервистцәа рганахьала иахьа абезопасность, аҭоурых, аибашьра уахь ицо жәбоит, Украина иҟоу жәбоит, убри аҟынтәи аҿар даараӡа ирацәахеит, изҭахаз абас аучениақәа ахысра, аидгылара иҟарҵаз даараӡа ирацәоуп. Убри аҟынтәи абри аучение иҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, ииашаны иҟарҵеит. Ахәаша аҽны ахымца бџьарала ахысрақәа ахьеиҿкааз Ҵабал мацара акәӡамызт. Акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа убасгьы имҩаԥысуеит Очамчыра араион Нагвало ақыҭаны. Урҭ ирылахәуп Аҟәа араион арезервтә бригада аруаа, дара рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп амшын ала иӡхыҵуа аӷа иаанкылара. Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара анапхгаҩцәа ражәақәа рыла, арезервистцәеи аруааи рҿаԥхьа иқәдыргылаз адҵақәа нагӡан, ахәҭакахьала аибашьыгатә дронқәа рхы иархәаны. Ацәҟьарақәа ибзианы ирықәдыршәеит, ихысрақәа бзианы имҩасит, ихҵәаны ус иуҳәозар, иара убасгьы иахьа иалахәран иҟаз амчрақәа, аԥрыгақәа, авертолиотқәа ҳхы иҳархәаран ҳаан, аха амш иаҳнамҭеит, нас амш цәгьоуп, ижәпыла ибоит. Иалымҵит, анаҟә чылан иоуп, аха усгьы егьыраан азыҳәан аҽеиқәҳаршәап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри зегь реиҳа нас лымкаала ақәыӷәӷәара змаз аимадара акәын, аус еицырура, архәҭақәа, арезерв адагьы егьырҭ аруаагьы, даргьы нас азҿлымҳан иаҿын, иҟоуп, гхақәак ҳамазаргьы уи дубоит, уигьы ыҟоуп, ҳарҽеит, ишцоз азыҟаҵарақәа рҿы ҳҿахьыҳагӡеит, агхақәа иҟаз. Макьана ари ахысрақәа, аҽазыҟаҵарақәа ицо ари ала ихыркәшаӡам, егьа амчыбжьгьы инагӡахоит. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа аҽазыҟаҵарақәа еихшьаало иазгәеиҭеит, уи иалахәыз хаҭа-хаҭала рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа шынарыгӡаз. Ацәҟьарақәа реихсраан зҽалзкааз арезервистцәа иранашьан атәылахьчара аминистрра амедалқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла атәылауаҩ даанкылоуп анаркотикатә маҭәашьарқәа рышьҭаҵаразы. Абри атәы аусбарҭа апресс-маҵзура анҵамҭаҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа ақалақь аҟны дааныркылеит 1975 шықәса рзы ииз Урыстәыла атәылауаҩ Козев Борис Виктор-иԥа. Азакәан ала ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инақәыршәаны, иаанкылаз хаҭала иеимдараан ицәыригеит имаз ателефони адокументқәеи, Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрратә нчаҩы иршаҳаҭга, иаанкылаз ихьӡала иҟаз абанк картақәа зҭаз аԥараҭра. Иаанкылаз иеимдараан ишьаз еиқәа џьыбаҟны иԥшаан еиқәаҵәаз аполиетилентә пакет ахҵәахақәа, урҭ аизолента ҟаԥшь рыкәыршаны иҟан, дара иргәылан илагаз ицәыршаз амаҭәашьар. Иааизакны ара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа илыргеит аилаҳәарақәа 10. Атәылауаҩ имырхыз амобилтә телефон агәаҭараан иаарԥшын афотоҭыхымҭақәа, урҭ ирнубаалон быжьҭыԥк ргеолокациа координатқәеи аҭыхымҭа аныҟаҵаз аамҭеи. Атәылауаҩ Козев Борис иганахьала изыцҵаз агәаҭарақәа раан аамҭала Аҟәа ақырҭаа ихьӡ зху амҩаҟны дахьынхоз ауадақәа реимдараан асасааирҭаҿы игылаз ашьқаԥ аҟны иара убасгьы ашьҭаларҭа ҭыԥны иҟан, иҿиԥшаан аелектронтә капанкеи абокс азы анапҭарԥақәа рыҭреи, уи иҭан хыхь зыӡбахә ҳәо аилаҳәарақәа рҩызцәа. Ара иааизакны иԥшаан 11 еилаҳәара. Анаҩстәи аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит иаанкылоу атәылауаҩ Козев Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра дгьыл аҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу рхархәарала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа шалаирҵәоз, насгьы урҭ аҭыԥқәа ахьыҟоу дырбара дшазыхиоу. Убас Аҟәа ақалақь аҟны Алашарбагатәи аԥсыжырҭа иахьаҵанакуа аказакцәа рыхьӡ зху амҩаҟны иаанкылоу далархәны, насгьы атәылауаҩ Козев имхыз ателефон иҭагалаз афотосахьақәа ирныз агеолокациа координатқәа рхы иархәаны, амилициа аусзуҩцәа иԥшаан илыргеит арҩашьыга згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хәба. Урҭ уа изышьҭаз рҟынӡа анеира иахьымӡеит. Иааизакны атәылауаҩ Козев идырбалеит 16 грамм 300 миллиграмм амаҭәашьар згәылаԥсаз 26 еилаҳәара, иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертцәа рыбзоурала. Борис Козев идрыԥхьаӡалоит изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала аҭира хықәкыс иҟаҵаны арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазара лагаҩагара. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаус азҵаара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа атәылауаҩ Козев ирбаандаҩразы иҟаҵаз азыҳәа мап ацәнамкит. Аус зуа акриптоԥарарҳага амаругақәа ахьықәгылоу аҭыԥқәа рыԥшаара иацҵоуп. Иҳаҩсыз амчыбжь азы 37 цыра амаининг аппаратқәа рбеит Очамчыра ақалақь аҟны. Ҩ-аппаратк ылыргеит Гагра, аппаратк Аҟәа. Убасгьы Аҟәа, Тҟәарчал, Гагра, Гәылрыԥшь араионқәа рҟны уаанӡа иаҿырххьаз аобиектқәеи ахатә сектори еиҭагәаҭан. Ара азакәан еилагара аарԥшымызт, хымз рыҩныҵҟа агәаҭара иахыжьын 832 обиект. Урҭ рҟны иԥшааны илыргеит 1639 цыра акриптоԥарарҳага аппаратқәа. Имҩаԥысит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 11-тәи аҳасабырбатәи еизара. Уи аҿы ҵыԥхтәи русура еихыршьалеит. Згәабзиара уашәшәыроу Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа рыхәышәтәра хықәкыс измоу акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 11 шықәса рыҩныҵҟа иалнаршеит 91 миллион 764 нызқь аԥара ааизгара. 385-ҩык ахәыҷқәа рыхәышәтәра ахә ахшәаан, имҩаԥган 250 инареиҳаны агәыҳалалратә акциақәа. Иара убас ҵыԥх имаҷымкәа акциақәа еиҿкаан, урҭ рыбжьара иҟоуп амедицинатә акциақәагьы. Акциа «Аԥсҭазаара еицеиқәҳархап» аҳәаақәа ирҭагӡаны еизган 16 миллион инареиҳаны аԥара. Ҵыԥх иҭагӡаны ҩынтә ортопед Ереванынтәи ааԥхьара иаҳҭеит, 250-ҩык ахәыҷқәа инареиҳаны дрыхәаԥшит, ҳааҩык урҭ рахьынтәи аԥхара рзаҳуеит. Уи анаҩс иҵегьы, нас, акардиологцәа Томскынтәи ааԥхьара раҳҭеит, урҭ ааԥхьара ираҳҭаз аамҭа иҭагӡаны 100-ҩык инареиҳаны ирыхәаԥшит, аха нас аԥхара зҭахыз аӡәгьы далрымкааит, насгьы, нас ахәыҷқәа ацхыраара шраҳҭоз еиԥш есышықәса сынтәагьы ираҳҭон, 70-ҩык ахәыҷқәа инареиҳаны ацхыраара роуеит, урҭ еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Ермантәыла иҳашьҭит. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 11-тәи есышықәсатәи иаарту аҳасабырбатә сабырбатәи еизара иалахәын афонд хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәеи рҭаацәеи. Николь Џьынџьал-ԥҳа муковисцидоз адиагноз лзықәыргылан даниз. Ари ачымазара генетикатә чымазароуп. Уи иԥхасҭанатәуеит арԥҳақәеи афатәырсратә системеи. Ахәыҷы илыдылкыло ахәшәқәа рыхә акырӡа иҳаракуп. Ҵыԥх агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраарала Николь Москватәи аклиникақәа руак аҟны агәаҭара дахысит, иахәҭоу ахәшәқәа лзылырҩааит. Уи жәаҳәарада лгәабзиара анырра анаҭеит. Агәаҭарақәа ҳархысит, алечение ҳзыҟарҵеит, иаҳзылырҩааит даара зыхәцәгьоу ахәшәқәа, мызкы 400, 500 000 мааҭ аҟынӡа ақәшәоит лечение ахәшәқәа, даара рыхәқәа цәгьоуп. Аха иаҳзылырҩааз ахәшәқәа рыҟаҵара ҳаналага, даара лгәабзиара еиӷьхо иалагеит. Ҳара ргәаҟрас иҳаман, есышьыжь данҵәыхалак илеимҳәа, приступ аимҳәа лоуан, дахәаҽуан, ианылҿылхуазгьы ыҟан. Шоура ҳзыртәаӡомызт шықәсык аахыс, ҳшоурагьы тәеит, ҳаимҳәагьы еиқәтәеит, хәыҷык ҳакапангьы иацло иалагеит, аха абыржәы даара ацхыраара ахьаҳҭаху ахәшәқәа рҿоуп. Сынтәа 11 шықәса ҵуеит афонд «Ашана» ацхыраара лынаҭоижьҭеи Аслана Џьынџьал-ԥҳа. Лара лчымазара атәы изныкымкәа ҳазааҭгылахьеит. Ҵыԥх Аслана Урыстәыла изаамҭанытәиу аԥҟара лзыҟарҵеит афонд ацхыраарала. Аха ашықәс анҵәамҭазы Аслана лшьапы ԥҵәеит, лыбаҩқәа ахьуашәшәыроу азы. Ари аԥҟара ахә ахыршәааит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Уажәазы Аслана дазыԥшуп анаҩстәи аԥҟара. Имҩаԥган аԥҟара, иҭагылаз лшьапы аштифт изышьҭоу иҭыган. Уажәазын акгьы ҭагылаӡам лшьапы, ҳаԥшуп, иара ахәԥсагьы аума иаԥсоуп азыҳәаны ҳаԥшуп, еиҭахгьы ацхыраара ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит афонд «Ашана». Иҭыргаз ацынхәра аҭыргылара азыҳәан миллион иацны иаԥсоуп азыҳәан ахә дууп. Убри азын ҳаԥшуп ацхыраара аныҟало, ишыҟало еиԥш, избанзар, иара ахә ахьдуу азыҳәангьы даараӡа ицәгьоуп ас иаалырҟьаны ари аҩыза аԥара аизгара. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахәыҷқәа ирықәхарџьыз аԥарақәа реизгараҿы рлагала ҟарҵон дара рԥеиԥш зыгәхьааз ауааԥсыра, еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи анаплакқәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Афонд аинформациатә дгылара арҭоит Аԥсуа телехәаԥшра, Абаза ТВ, Спутник Аԥсны. Иара убас амобилтә еилахәырақәа Аҟәафони А-Мобаили. Урҭ рхаҭарнакцәа иалыркааит зегь реиҳа ажәа Добро анашьҭраала аԥара ииазгоз абонентцәа. Уи инаҷыдангьы аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан афонд апартниорцәа. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 11-тәи есышықәсатәи иаарту аҳасабырбатәи еизара ала иубаратәы иҟоуп ҳуааԥсыра рыбжьара ишырацәоу згәы разу, абзиара ҟазҵарц зҭаху ауаа. Дара иаадырԥшуа арыцҳашьареи агәыҳалалреи ирыбзоураны, шәҩыла ҳтәыла иқәынхо ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы ацхыраара рыҭан. Хымԥада, ари аус бзиа иҵегь иацҵахоит. Арика Ҭаршьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәасызра амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, асабша аамҭа-аамҭала маҷк ақәа леиуеит, амҽыша амш бзиахоит. Уахынла 8-13, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.